Ya, satu tembang. Entah nih Bapak yang rumah. Di hulu denai di baruah mandi doa galuakan so jika mau tidak ambo dahulu hutang piutang rilakan saja jika mati ambo dahulu hutang piutang rilakan saja. Sakit di badan ndak kabar ubah, sakit rasa ngilu kasadonyo biarlah amboda bapak yang rumah sajan udah batingkah pulau biarlah amboda bapak yang rumah sajan udah batingkah pulau. Kita jorang nagari nanan ketenda sadang are makan malu kita jorang nagari usahlah udah jamehkan Rilanyo udah nanden harokan cintolah lamoda nan kita pakai anak nan isu jan sio-siokan cintolah lamoda nan kita pakai anak nan isu dan sio-siokan. Di hulu denai di baruah mandi joga luakan sono jika mau tidak ambo dahulu hutang piutang rilakan saja jika mati
maneh kandenan